Batuk adalah salah satu penyakit yang umumnya dikeluhkan banyak orang. Meskipun terlihat sepele, bila Tribuners mengalami batuk tidak kunjung sembuh perlu diwaspadai, sebab bisa menandakan adanya permasalahan paru-paru. Dikutip dari Tribun Health, paru-paru merupakan organ penting bagi tubuh yang berfungsi menjalankan sistem pernafasan. Namun bila paru-paru mengalami gangguan, maka proses pernafasan akan terganggu. Adapun macam-macam penyakit yang dapat menyerang paru-paru seperti pneumonia, TBC, bronkitis, asma, dan penyakit paru obstruktif kronis. Untuk mengetahui kondisi paru-paru sehat ataupun tidak sehat perlu dilakukan pemeriksaan. Keluhan umum yang terjadi pada gangguan paru-paru yaitu sesak nafas dan batuk yang tidak kunjung sembuh. Paru-paru yang tidak sehat bisa dilihat dari beberapa pemeriksaan medical check-up seperti ronsen. Namun untuk mengetahui lebih lanjut, sebaiknya Tribuners berkonsultasi ke dokter terlebih dahulu agar mendapatkan penanganan yang tepat. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health selanjutnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.